Cuma künü hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 988-nci künü. Şimdilik böyle haberlernen tanış etmege azırmız. FSBnen işbirlik etmege red etkenler. Red etkenleri içün olarnı diversion areketlerde qabaatladılar. Ukraina ve çetel vatandaşlarını işğal olunğan Qırımğa barmamağa çağıralar. Seyahatnıñ menfiy ve müsbet taraflarını tüşünip baqıñız. Kiyevde qırımtatar yırcılarınıñ kontserti ötkerilecek. Vizasız rejim kirsetilmesini bozmaq içün Ukraina-Avropa Birligi sammiti ötkerilecek kününe Rusiye provokatsiya azırlay. Bunı Ukraina havfsızlıq hızmetiniñ temsilcisi açıqladı. Anatoliy Dublinniñ sözlerine köre, hızmet elde etken vesiqaları ve delillerge köre, Rusiye noyabrniñ ekinci qısmı ve dekabr ayınıñ başında Şatun adlı operatsiya başlamağa istey eken. Öz areketlerinen Rusiye Ukrainada vaqıttan evel parlament saylavları keçirilmesine ıntıluvlar yapacaq, yañı parlament ve akimiyetke rus tarafdarı olğan küçler keçmesini isteyler. Böyleliknen memleketniñ tış siyasetini deñiştirmege planlaştıralar. Faal areketler noyabrniñ on beşinde Bütünukrain bank emanetçileriniñ aktsiyasında başlana bile. Ukraina vatandaşları FSBnen işbirlik etmege istemegenleri içün yaqalanğan. Böyle fikirni Krımsos koordinatorı Tamila Taşeva seslendirdi. Belli olğanı kibi, keçenleri FSB Aqyarda üç ukrain vatandaşı Aleksey Bessarabov, Vladimir Dudko ve Dmitriy Ştıblikovnı yaqaladı. Tünevin Aqyarnıñ işğalciler mahkemesi episini eki ayğa apske aldı. Yaqalanğanlarnı ukrain diversantları kibi taqdim ettiler. Bizde olğan malümatqa köre, olarğa soñki vaqıt basqı yapılğan, olarnı FSB işbirlik etmege zorlağan, lâkin red etkenleri içün olarnı diversion areketlerde qabaatladılar. Ukraina prezidenti işğal olunğan Qırımda arbiy operatsiyalar keçirilmesini yasaq etken. Bunı Ukraina Yuqarı Şurasınıñ Milliy havfsızlıq ve mudafaa komitetiniñ azası İrina Friz bildirdi. FSB Qırımda ukrain diversantları yaqalanğan beyanatı uydurma olğanını bildire, çünki yarımadada ukrain diversantları ve arbiyleri yoq. Qırım qaytarıluvı diplomatik ve barışıq yolnen ötkerilecektir. Bunı Ukraina prezidenti seslendirgen edi. Şu sebepten o, işğal olunğan Qırımda arbiy operatsiyalar keçirilmesini yasaq etti, çünki, birinciden, o, arbiyler içün havflı, ekinciden, faydasızdır. Ukraina Mudafaa nazirligi Ukraina ve çetel vatandaşlarını zaruretsiz işğal olunğan Qırımnı ziyaret etmemege çağırdı. Bu aqta bu aqta ATO işlerinde Ukraina Mudafaa nazirliginiñ spikeri Oleksandr Matuzânik bildirdi. Zayava rossiyskih çekistiv tse provokatsiya proti ukrainskoyi derjavı. Rusiye çekistleriniñ beyanatı Ukraina devletine qarşı olğan provokatsiya. Rusiye yarımadanı işğal etken soñ, o, havflı regionğa çevirildi. İşğalciler akimiyeti Kremlniñ noqtaiy nazarını desteklemegen qırımtatar ve ukrainlerge qarşı repressiyalar qullana. İşğal olunğan Qırımğa baracaq Ukraina ve çetel vatandaşlarına ricamız bar, seyahatnıñ menfiy ve müsbet taraflarını tüşünip baqıñız. Zaruriyetsiz anda barmamağa rica etemiz. İ protı, i bez nagalnoyi. Ukraina Yuqarı Şurasına Qırım serbest iqtisadiy zona qanunı lâğu etilmesinen bağlı qanun leyhası berilgen. Bu aqta vaqtınca işğal olunğan territoriyalar boyunca nazir muavini Georgiy Tuka bildirdi. Onıñ fikrine köre, qanun Ukraina menfaatlarına uymay, işğal olunğan territoriyalardaki sakinlerniñ aq-uquqlarını bozmaqta, misal olaraq, Qırım sakinlerini vatandaş aqlarından qaldırıp, Köçmege istegenlerni Ukraina ana toprağı tarafına eşyalarnıñ alınmasına ruhset berilmey. Bu masqaralı vaqia eki yıldan ziyade devam etmekte. Parlamentteki sağlam küçler qısqa bir vaqıtta keçmişniñ qalımtılardan vazgeçmek içün qararlar taparlar. Lvovda Qırımnıñ ekinci forumı öz işini başladı. Anda Qırımda insanlarnıñ aqları bozuluvı meselesiniñ çezilüv yollarını qıdıralar. Meclis reisi Refat Çubarov bildirgenine köre, Rusiye aselet Qırımnıñ etnik haritasını deñiştire. Segodnâ rossiyskiye generalı aktivno ispolzuyut ritoriku sovetskogo perioda. У оккупационной власти нет потребности содержать то количество населения, которое проживает в Крыму по состоянию на декабрь 2014 года. 2 миллиона 284 тысячи человек. Kiyevde Vatan sesi şiarı altında ilk sefer qırımtatar icracılarınıñ gala-kontserti ötkerilecek. Onı ATR telekanalı ve Qarbaba Production studiyası teşkil ete. Bir sanada eñ parlaq qırımtatar icracıları çıqışta bulunacaqtır. Aqşamnıñ musafiri Jamala olacaq. Kontsert Kiyevde noyabrniñ 27-sinde saat 19-da Freedom Event Hallda keçirilecek. Elvira Sarıhalil, Ahtem Seytablayev. Хедлайнер свята Джамала. Поклик батьківщини. Ти маєш це почути. Bu saatqa olğan soñki haberimiz edi. Nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşkence.